Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvngma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmit yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 7 tut 21 ciq kèní 29 ciq vdóng. Noqshì bø̀ng wa rìò rì wa we mòngkà tut svng tá lúnshìlv́m í longe. Mòngkà taq nø døngman we kàdvtutshúrì nvng gvrayò mòngkà svng cà nì we vsvngrì wáshìlv́m dang kàshvbóngrì taqkèní yv́ng lúnshì we íe. Nøngmaq vdè Myanmar móngdàn vdòng taq myìnkà kàshvbóng tiqlòng svng kadvgvp gø tá lú nì we v̄le. Nv̀nggvp kà taqkèní nø gvray gvray wa nø chapdvp laqyà taq nø mvdøng mvman wa we kàshvbóng svng kadvgvp gø tá lú nìe. Mòngkà tut yatut taq vtàn ráà we gvray ang bø̀ng svng kàngpèá kàngpèá wa nø go lú ngò we vsvng shvngbeí muqlàng móngdàn góng lú nò we mø̀í. Vdè nònggøp kà taqkèní vtánshì we dø chapdvp bø̀nlì laqyà kèní wáshì vsvngrì bø̀n lúnlv́m gvray ang shóngshì we dang vtàn ráà we íe. Bashàrì dvhøq taq bǿnsháì we tiqlòng nø mvdv̀mram kèní wáshì we vjú røtshàì we tvrà vlu vdv́n zíshì we dvsházā bø̀nlì wa we tvràrì shvngbe nø jø̀ngjǿng ni vdèò dòngnøt mvcø̀n kèní døngman dø wáshì we mø̀í nø vsvng mv́rdv̀ng taq yv́ng vnvplv́m rvt wáshì we gø gvzà vl we svng yv́ng lúnshì we íe. Wedø mvdv̀mram wa vsvngrì mv́r taq yv́ng vnvplv́m dvpvt wa wáshì we nø zishø̀l mvdv̀mø chø̀m vrvngshì we svng dv́l nvng vbóngvm we svng Yesuí shǿn vtàn ráà we íe. Zishø̀l mvdv̀mø vrvngshì we chø̀m nø shø̀zaq nø tiqtø̀ng nø nv̀mbø̀ng mvrù møt ra weí chø̀m we chø̀m svng vtit ra kvt vtungvm nø angshi vrø̀mvme wa nø Yesuí dvkv́mkà shø̀n yà ngà. Saint Louis de Blasius í shǿn vtàn ráà we kà taq nøngmaqí døngman we dvbùshv̀ng bv̀nlì rì vjú røt dvzaqshì we bv̀nlì rì dvsházā bv̀nlì rì wá dèzaqshìnøng we ínìgø vdèò angnvm angchvngrì svng døngman we shóngnøt mvgv́lshàì we í nìnø gvray angò angcǿ angcèrì shìpvn taq vbá lú ngì we mø̀í wa nø mòngkà tut yatut kèní shèdøm rashà we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Nøngmaq Muqlàng shóng nø, muqlàng shóng nø. Akvt nø shvra poqí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m cv̀mrérì nvng cing we dvtøt tvlē kà nø cv̀mré cèrì gø dvcì cv̄n we zøtnøt rv́nnøt taqkèní vdèò lvpat tvrà tūngshìe. Dèni nø cv̀mrérì taq dvcì cv̄n we zøtnøt rv́nnøt vbá we taqkèní vdèò lvpat tvrà tūngshìe wa we kà vgo kèní dvtøt tvlēlv́m íe. Angmaqò nøt vdúng taq vl we zøtnøt rv́nnøt nvng pv̀n vrv̀m taq shvrshú paqzí kèní shóngnøt vzø̀m we relationship dvng gvhøq angmaq lvpat tvrà tūngshì we svng yv́ng lúnshìe. Dvk dvdvm cun paqzí vdè rìí shø̀nò we nø cv̀mré tiq gǿò dvk dvdvm we dang nø ang shøqò ni kèní lóngdø̀ng tiqchvng mvdv̀m taq vrūò wedø shøqò we ni kèní vbá daqì we íe wae. Cv̀mré tiq gǿ nø angò nøt vdúng taq angí lún mvyǿ we dvrè tiqpv̀npv̀n svng lúnshì høq dvzaqshìlv́m nøt zvng we íe. Cv̀mré tiq gǿò jv̀ng laqyà nø we cv̀mré rìò bø̀n we zìdvng rì nø dvtcì dìzè só zv́ngò dø jv̀ng laqyà rì svng nv̀nggùn zíò wedø ívm nø té vhv́nglv́m lúnshì longe wae. Cv̀mré rì angmaqí kadø yv̀ngò we dvdv́mò we kadø vl we nvng angmaqò laqyà dvtv̄n we shvngbe nø zøtnøt rv́nnøt rì íe wae. Mindset wa we dvk dvdvm cun paqzí vní pv̀n v̄le wa nø paqzí vdè rìí shø̀n we íe. Nv̀mlat tiqpv̀n nø pv̀ngyv̀n bungde dvdvm we íe. Wedø dvdvmò we cv̀mré rìò jv̀ng laqyà nvng zøtnøt rv́nnøt rì dvk dvdvm cun we dang vrv̀m taq tøptøp wa í nø angí rvcv̀ng bǿà we dang svng nø vlénglv́m dang màvl we íe. Angí wàò we dang vrv̀m nø nøt shø̀mlv́m vl nø vhv́nglv́m dang svng dvzaqshì sórí kvtsǿm we màvllv́m vyáshì long we íe. Paqzí dang taq mvdaq we í rvt dang vrv̀m taq we paqzí dang kèní lúnlv́m rvtø nøt taq zvng we íe. Vrá tín tiqpv̀n mindset nø vhv́ng lúnlv́m dvpvt rvtø̀ vrv̀m taq dvdvm nø vl we íe. Paqzí mvsha we í nìnø kvtsǿmlv́m wa í longe wa dvdvm sháò we vsvng tiq gǿ íe. Vdè taq vl we zøtnøt rv́nnøt kèní nøt døng nøt tǿngtǿng dvzaqshì nø dvbù nøt shø̀m we íe. Cv̀m we angcǿ angcèrì nø wedø dvk dvdvm cun we laqyà dang kèní dvtv̄n we íe. Wedø dvk dvdvm cun we rì nø angmaqí lún mvyǿ we nøt shø̀m dvbùlv́m dang rì svng wá lún nò we íe. Paqzí vdè rìí shø̀nò we nø 4 nǿng mvrim í we cv̀mré rì svng gún dvtup mò we rvt nø shá lúnshì we íe. Nv̀mlvp tiqpv̀n mvcvt vl we cv̀mré rì nø angí màvlélv́m mvshøtlv́m dvpvt yòl we bv̀nlì rì svng rvcv̄ngò we íe. Wervt nø angò mvcvt svng shá lúnshìe. Vhánglv́m dvpvt dvk dvdvm cun we cv̀mré rì nø té yvk we vgō mvcìí dvdvm rà we rì svng rvcv̄ngshìe. Angmaq nø pàlv́m yòl we rì svng màrvcv̀ngò nø té yvk we rì svng rvcv̄ngshì ma dvdvmlv́m vl we nø té shálv́m té yvk we rì svng rvcv̄ngshì we íe wa nø paqzí vdè rìí shø̀n we íe. Wervt angmaq rì nø two way street dvk dvdvm cun we vní dvng kèní lvpat svng di we íe. Cv̀mré rvtø̀ shøqò ni kèní dvk dvdvm we nvng angmaqò lvpat svng di we íe wa nø shaqré rìí dvdvm mì nø angmaq té lúngì dvgvp pèmè nvng angzǿ angcèrì dvhø̀ ø màdu màbúng we màvlv́m dvpvt shvdúm mvyǿng we íe. Shvngkà tánøng we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Akvt rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Patrick ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Patrick nø Ireland ò dvzv́r bv̀nlì wa we tiq gǿ í yà ngì. Àng nø Brittany kèní Roma dvcì tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ò angmè nø Saint Martin ò angrì angrvp tiq gǿ gø íe. Saint Patrick àng lvpat 16 nǿng taq Irish cèrì taqkèní gvcvt nø móng vsvng rì kaq taq mò rvtø̀ taq Saint Patrick gø vbá yà ngì we íe. We rvtø̀ Saint Patrick nø Dalaradi mvrìng shaqré tiq gǿ yv́ngø vyv̀ng roqshú wáshì nø 6 nǿng høqshà vshuq tiq gǿ dø vl vdu yà ngì we íe. Wemèpvng vtshì nø Brittany svng tùng di nø shvrúngshú zùng taq vl yà ngì. Saint Patrick nø pvlacè tvrà nvng vjú rvtshì we bv̀nlì tvrà rì taq gvzà ni kùngà kv́ng yà ngì we tiq gǿ gø íe. Cø̀mlahang pvràrì svng noq we Irish vsvngrì kaq shvngøt dvtú yà ngà. AD 430 nǿng taq svrabín koqkvm pè Celestine tiq nø England svradō gvbà Palladius kaq svng Ireland móng kaq Scotland dvcìrì dvpvt dvzv́r yà ngà. England móngdàn kèní vrá vtv́ng ráì wekvt svradō gvbà Palladius nø lvpat pé yà ngì. Wervt shvrúngshú pè Saint Patrick kaq svng svradō vyá kv́mā yà ngà. Saint Patrick nø svradō vyá svng kv́mshì bǿì mèpvng ang vshuq wáshì yà ngì we Ireland móng svng vrá dvbùshv̀ng bv̀nlì dvpvt ngang yà ngì we íe. Ang vl yà ngì we Ireland móng tiqni laq mø rung nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà we íe. Saint Patrick ang taqkèní wedø í we dvbùshv̀ng bv̀nlì rì wá lún we nø miracle kùngà kèní wá lún we íe wa nø vtàn rá we íe. Wervt Saul Saphol wa we shvrà taq noqngø̀m chø̀m tiqchø̀m svng gø vrvng rá we gø íe. Saint Patrick angí vshø̀m góng tiq gǿ gvray tvrà dang shvngøt dvtú nø cø̀mlahang noq we vsvngrì kaq vgám rá we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì shvngøt dvtú we tvrà rì nø tiqni mvdv̀m tiqni té mv̄nshì ráì nø Liuharia gv̀mzø̀ koqkv́m pèí gø Saint Patrick kaq svng Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄nglv́m vko vkvng rì zí yà ngà. Wervt Ireland móngdàn vdòng taq Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà nø móng døngtang vhú yà ngì we íe. Saint Patrick í Magnificent Ham zaywà shaqrì gø mv̄n yà ngà nø gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we íe. Saint Patrick nø dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì taq 7 nǿng døp dvzaqshì yà ngì nø téwa Ulster, Meath, Leinster, Limerick rvgaq rì taq gvrayò nvmik gvmlarì gø dvtan rá we íe. Wedø dvbùshv̀ng bv̀nlì tvrà taq Saint Patrick ang kaq svng taq mò nø tūng shvrú ngò we rì gø vhøm yà ngà. Tiqkvtkvt ang svng shvtlv́m vjø̄ nò we høqshaq í we dvjà rì kèní gø lutshì lún yà ngà we íe. AD 439 nǿng taq shvbín koqkvm pèí Saint Patrick ang yv́ng svng svradō shø̀m gǿ dvzá rò nø vsù ngò we wà yà ngà. Vní nǿng vlē bǿì mèpvng Saint Patrick angò bv̀nlì mvtúrì svng shvbín koqkvm angké rong kèní shá lún bǿà mèpvng nø we shvràrì taq shvrúngshú zùngrì paqzí zùngrì poqò nø dvbvnga rá we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì mvshǿl nø Europe móngrì taq vtvng kèní bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. AD 493 nǿng taq Saint Patrick lvpat pé yà ngì mèpvng Ireland móng køp nø shvngø̀mré nvng kv́mnøt tvrà taq ngàng døng dø rip lún ráì we tiq móngdàn gø bø̀n ráì wa nø mvshv́lrì taq yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Akvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nàí wa chvng èlùne, nà shvwi mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor shvngke, èchvng èchvngà.